sistem mafie ki pe travay, e sa sistem mafie la, li pe fini nou pei konpletman. Enn kominike de Stanley Ruggenett ki dir ki zame ou pa finn tenir li okouran de sa loan la, sa fraz ki li ete satisfied that the loan was in order, ki ena lor affidavit, li dir se fo. Pa koz plis ki mwa. Li dir ki ou koz manti ladan, Misie Naidoo. Li dir se enn mansonz. Kisannla pe dir enn mansonz? Li dir se totalman fo davanse. Kisannla inn dir sa? Le Premie Minis Stanley Ruggenett. Be Stanley Ruggenett dir sa, eski li enn laverite biblik? Bon, bizin aret lor la, se enn dernie kestion. Sinon, ou pa dispoze pran lezot kestion. Mo dispoze montre ou laport la. Ou pa dispoze pran lezot kestion. Zame mo pou deal ek enn, zame mo pou deal ek enn manter. Mo ale, mo pou al o fon de soz, laverite ziska lafin, Misie Naidoo. Fer li sorti, parski se enn sakre manter. Ou pe expilse mwa. Mo pe expilse ou, wi. Ou pe expilse mwa. Mintnan, ou ale. Listwar, retenir ke se sur la kestion konbien profi ki ou'nn fer. DPP finn dir ki ou'nn reap benefits. Ale. Konbien profi ou finn fer? Franchement, L'Express, c'est la gazette le plus antipatriotique ki mo kapav inn trouve. Merci Maurice. Thank you very much. Merci beaucoup. Je pense que c'est une victime de C'est vers 14h40 que Nad Sivaramen, directeur des publications du groupe La Sentinelle, et les journalistes Axel Chenet et Yassine Den Mahmoud sont arrivés aux casernes centrales. Ils étaient attendus dans les locaux du CCID dans le cadre de l'enquête sur l'affaire Yerrigadoo Gate. Après plus de 2 heures d'interrogatoire, direction à Flic en Flac, où Axel Chenet est conduit à son domicile pour une perquisition. Ensuite, ce fut au tour du directeur des publications de se soumettre à l'exercice de perquisition, accompagné des enquêteurs et de son avocat à son domicile à Port-Chambly. Quant à Yassine Den Mahmoud, les limiers du CCID se sont rendus très tôt, vers 5 heures du matin, chez lui. C'est vers 20 heures que les trois journalistes ont été autorisés à rentrer chez eux. Toutefois, Nad Sivaramen est sous le coup d'une arrestation et a été libéré sur parole. Mo'nn tann tape for for. Kan mo'nn vinn lor mo balkon, mo'nn trouv plizier dimoun devan laport kot mwa. Enn finn mont lor miray, ti pe tap lor mo laport garaz. Kone ki lekler ladan? Non, li ve dir koumsa, pa ou sa ouver. Ki lekler ladan? Li enn search warrant, sa nou pe montre ou. Vini, madam. Et, mais non, non, sa bann, pran votre service. Tout le monde là, tout le monde, vous aussi, hein, vous restez ici là. T'es condamné, bien. Asseyez-vous, ça y est. Ena bann zournalis inn arete, zot an eta darestasion, fer zot fami per. Kan ou pran tousala, ou azout li avek ena perkizision tre to lematin, mo panse ki sete de la mesanste. Lager kont laser e lesan. Me nou pe priye, Bondie so zistis li pou et fe. Le sujet diffusé par Top TV sur le net, ki konsern moto-ekol. E nou finn fer konpran à la CCID que ce dossier est un dossier particulièrement fait dans l'intérêt public. E nou ena boukou de personnes qui sont concernées avec. Kot inn donn lord par enn minis, mo prefer pa dir so nom, kot pe dir fer kes e lapolis swiv, li napa korek. Les gens qui sont là-bas, ils auraient peut-être préféré avoir l'occasion de se concentrer sur des tâches plus gratifiantes, comme combattre le crime, la vraie criminalité, le grand banditisme, au lieu de se concentrer sur des petits acteurs, des figurants comme nous. La, seki revolte mwa zordi la, seki lapolis debark lor linprimer. Li fer enn lafis, se tou seki li kone, li. Li respekte lalwa, le nom de l'imprimeur, l'adresse de l'imprimeur. Li aret li. E sa, mo pa aksepte sa. To miner, mo napa aksepte. Pravind Jugnauth, li exakteman koumsa. Li get ou, so lizie ron koumsa, pena okenn expresion, li rod fer ou krwar ki komkwa li pe donn bann explikasion, me selman sou tapi, li pe koz tou manti ki ena, li pe manipil tou linformasion ki ena, e lakouzinn tanto pe dir li kouma bizin roul pei. Donn enn seriez mizangard a Misie Pravind Jugnauth, aret sa zafer protez peti kopin la. Nou pa dakor pe rod fini nou bann kamarad bookmaker an Frans e donn Misie Beehoon monopol lor fixed betting an deor Champ de Mars. Enn krim ape fer, nou pa dakor ditou ar sa. Zame dan listwar nou pei finn gagn gouvernman osi koronpi ki sa bann la. Mo le ki sa pei la kapav respire, e sak Morisien kapav respire, e ou kapav ekrir seki ou anvi ekrir lor Facebook. E mo donn ou enn garanti, kouma nou rantre sa Facebook, sa lalwa la kase.